Vawisun Lalpan hun ṭha mi pek a. Program siema um, hmang thei dingin Lalpan a hun le hun ṭha kan nei. Hmasa ni Lalpa Pathien kuoma lawmthu sien la. Hmei pawlhai thiem khawp el a. Ka sak khawm kha video ka en nuom a, ka la en hman naw a. Ei hei en cheu a, hi tieng tlang hi chu insen vawng a. Thisen hlu nei sak lem khan chu a lum zur zur a. Chuleiin chun vawisun chu thisen thu khawm kha ei hril naw ding a nih. Nangni khan example ṭha tak in hung sak a. Thisen hlu an tina san le a poimaw zie. Eini ta ding ni ngam a ṭangkaina, thisen chu ieng tina am a nih, iem an entir ti hai po po kha vawisun ei hril sa ding a nih. Vawisun hin hi thupui thlang ei la um a. Bat po po thlaktu Isu Krista tiin chang ka hung thlang a. Kolosa bung 2 chang 12-a mi a nih a. Chuleiin Pathien thu thienghlim hmun hni laia mi ngaithla ngei ta. Chuongchun ei fe pei ding ni raw se. A hmasa lei chang innghatna hi Kolosa bung 2 chang 13-a inthokin 15 chen ei ngaithla hmasa ding a nih. Kolosa bung 2 chang 13-a inthok 15, Pathien thu thienghlim ngaithla ngei. Chun nangni bawsietnahai le tisaa sertan nawna leiin thil thi in lo ni a. Nangni ngei chu ama le sukhring cheu in ni kha. Ei bawsietnahai po po a mi ngaidam a. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kal hlaktu chu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemtein a lak hmang ta a. Chun inlalna le thuneinahai chu hlip hlain, chu cross-a chun chuonghai chu hnein, an langa inhriettirnain a hmang ta. Chun Leviticus bung 17, ei ti lawm a, Leviticus bung 17 chang 11-na. Hieng hin a mi ziek pek a nih. Taksa hringna chu thisen a chun a um si a. In hringna inthlanna siemna ding maicham chunga hun thlak dingin ka pek cheu a nih. Hringna dinga inthlanna siemna chu thisen ngei chu a ni si a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawisun Good Friday ei ti a, ringtuhai ta ding chun ni poimaw em em a nih a. Khawvel insiem tira inthoka mihriemhai suolna leia Pathienin a lo indon lawk beramte that ta hnung a ti Isu Krista ei suolnahai leia a hung thina ni a nih. Chuleiin Good Friday ei ti hin kei chun hieng hin ka hung ziek a. Ei thlatu Adam le Evi-in Eden huona Pathien thu an zawm naw leia khawvela suol hung lut, chu suolna ra thina hung um, chatuona thina chen min thlun theina, nang le kei suolna, khawvel suolna po po phura Isu Krista-in Pathiena ei hring nawk theina dinga a hringna ngei Calvary Cross lera a hung inhlan kha a nih. Chu chu Good Friday ei ti a nih. Mihriemin thil suol a thaw lai po poa a thaw ṭha naw tak chu mihriemin Pathien Naupa an that, Pathien Naupa hringna an lak kha a nih. Amiruokchu khawvel ta dinga poimaw tak le khawvel ta dinga ṭha tak chu Pathien Naupa thina kha a ni ve thung a nih. Chuleiin thil ṭha naw tak, mihriem thil thaw lai po poa thil ṭha naw tak hman Pathienin ei ta dinga thil ṭha taka an changtir chun, ei hringnuna thil ṭha naw le vangduoina ei ngai thilhai po po khawm Pathienin a hmang ṭangkai thei a nih. Chuleiin bat po po thlaktu Isu Krista, Kolosa bung 2 chang 12-a ei hung ngaithlak ang khan, vawisuna Good Friday ei hmang hin, mi an thi reng reng hin, vawisun hin Isu Krista thi ni champha ei hmang a, ei sun a, An le khawvel dana mi an thi reng reng hin, ei hmangaihai dam ni sien, ei sung le kuohai, ei nu le pahai, ei u le nau, ei hmangaihai ei chan hin, an thi ni amanih an thi kum hi a va ṭha de, ni ṭha a nih ei ti ngai naw a. An thi kum khawm kum ṭha a nih ei ti ngai naw a. Kum ṭha lo a ei ruot a nih. Amiruokchu vawisun hin Lalpa Isu Krista thi ni champha hi ieng leia Good Friday, Zirtawp ni ṭha ei ti kher am ni a ta? Ieng am a ṭhatna ni a ta? Isu Krista a hung thi kha ieng leiin am a ṭul a ti chu question a nih a. Hebrai bung 9 chang 22 a chun hieng hin an ziek pek a. Thisen suok lovin suol ngaidamna a um nawh, a mi ti pek a. Thisen suok lovin suol ngaidamna a um nawh. Leviticus-a ei zuk tiem ang khawm khan, Pathienin Israelhai chu sa thisen reng reng fa lo dingin thu a pek a. Thisen chu hringna a ni a, chu thisen chu nakie huna inthlanna a la hung hmang ding lei khan thisen fa lo dingin Pathienin Israelhai chu thupek a pek a. Pathienin thisen a ngai poimaw zie chu Thuthlung Hlui ei en a, Adam le Evi-in Eden huona thil an suksuolin, Pathien laka an tling zo ta naw a, saruok an ni ti an inhriet a, an saruokna inkhum dingin theichang hna an lo ṭhui a, theichang hna an lo inbel a. Pathienin iem a thaw? Savun a lak a, an thuom a nih. An le Pathienin savun chu khaw tienga inthawka hung lak am ni a ta? Ran thisen insuo lovin, ran that lovin savun chu lak thei a ni ding am a nih? Chuleiin chun Isu Krista ei ta dinga inthlanna, Eden huona ei bawsietna inthawka induonsa renga lo um kha, beramte khawvel insiem hma that ta hnung a ti kha Isu Krista eini ta dinga inthawina dingin, entirna dingin Pathienin a thaw. Kaina le Abel khawvela unau hmasa tak Bible-in an ziek. Pathien kuoma inthawina an inhlan ve ve a. Abel chun a ran ruol laia mi a thau tak, a ṭha tak a hung chawi a. Pathien kuoma an hlan. Kaina khawmin a thlaia mi, a thlai ra suok a ṭha ṭha a hung chawi ve a, Pathien kuoma an hlan. Amiruokchu Pathienin Abel thilpek, thil inhlan kha a pawm lem a nih. Mi ṭhen chun Pathien hin sathau a du lei am a ni ding, annawleh thisen a du lei am a ni ding, tiin an hril hlak a. Amiruokchu kha khawm kha inentirna tho, Pathienin Thuthlung Hluia inentirna, Thuthlung Thara beramte Isu Krista that a ni ding thu inentirna a nih. Abrahamin Moria tlanga Isak maichama an hlan ding khawm khan, a naupa neisun, tar hnung voi hnunga an inei, Pathienin inhlan dingin a ti a. Thisen insuo, pumraw hmang thil inhlan dingin a ti. Moria tlang an tlunga Pathienin Abrahamin thu a pek ang chun, Abraham chun chemte a lak a, inthawina chunga chun a naupa chu a sie a. Zuk sun a tum lai tak chun Pathien rawlin, "Thaw naw rawh, i hnung tieng hnar rawh," a ti a, hnung tieng a chu beramte Pathienin a hung pek a nih. Chu chun inthawina dingin Pathienin beramte kha a hmang char char a, Thuthlung Hlui ei en a. Aron inthawina, Pathienin Israelhai inthawina dinga a pek, suol inthawina dinga a pek chu ran thisen a ni a. Thil an suksuolin, kel amanih, bawng amanih, beram amanih, an chawiin, thiempu kuoma an inthiem a. Chu chun thiempuin inthawina a lo nei pek a, an suolhai sawpfaiin a um hlak a, ngaidamin an um hlak a nih. Pathienin a nauhai Israelhai an chikna dingin, An kara thuthlung dingin Abraham-a inthokin a chi thlahai sertan thuthlung a neipui bawk a. An le sertan ding khom chun thisen suok tho a ngai a, thisen kha a poimaw bek bek a nih Pathien ta ding. Chuleiin Pathien chu thisen suok naw chun a lung a suk awi zo naw a. Pathien lungni zawng ni ding chun thisen suok kha a ngai a. Pathien lung suk awi ding chun thisen suok a poimaw em em a nih. Aigupta Israelhai sala an intang lai khomin, hri chi 10 an lengtir a. A hri 10-na a nau lutir thina ding khan Pathienin Israelhai kuoma chun beramte that a, beram thisen kawtkhar ngengahai tat dingin a hril a, zani zan ei hril ta ang khan. Beram thisen an kawtkharhai an tat chun, thina vantirko a hung pha chun, beram thisen intatna inhai chu maksan a ta, thina an tuok naw ding a nih. Chuleiin chun kha thisen khan inentirna a nih. A nauhai Pathienin a venghim ding a entir a. A sansuok, thina inthokin a sansuok ding a entir a. Chuleiin chun beram an that a, kawtkhar ngengahai an tat taphawt chu, tukhom ni sien la, a sunga umhai kha Pathienin a en naw hrim hrim a, ieng ang mi khom lo ni sien la, mi suol khom, mi uire khom, mi porche khom ni sien la, insunga chun lo um sien la khom, kawtkhar ngenga thisen intat taphawt, beram thisen intat taphawt kha chu thina vantirkoin a fe khel a nih. Thina an tlung naw a nih. Chuleiin chun thisen kha a poimaw bek bek a nih inthlanna ding. Chuleiin chun a nih Pathienin Israelhai kha sa thisen fa lo dingin a hril a. A san chu inthawina a nakie huna la hung hmang ding mei a, a hrilna a nih. Rom bung 5 chang 12-a chun, mi pakhat suol leiin khawvela thina a lut a, a ti. Suol leiin, mi pakhat leiin suol khawvela a lut a, chu suol leiin thina a hung um a. Suol leia thina hung um chu, suol nei lo Pathien Naupa Isu Krista chau naw chun a dangchak thei naw a, a hne thei naw leiin, beram thisen le inthawina ran thisenhai khan ei suol sawpfaina dingin a hun tawk ta naw a, a ṭangkai ta naw leiin suol nei lo Isu Krista thisen inthlanna sin a hung thaw a ngai ta. Chu chu Johan thawn khat bung 3 chang 5-na chun Isu chu suolna nei lo tiin a hril. Ei Lalpa Isu Krista kha suolna nei lo a nih. Suolna nei lovin suol inthlanna sin a mi hung thaw pek a nih. Chu chu a famkimna a nih. Hebrai bung 9 chang 12-na, ei ta dingin chatuon inthlanna hmu tain, kelte le bawngte thisen el ni lovin, ama thisen ngeiin, ama thisen lem leiin hmun inthienga chun voi khata a lut thleng ta nghal a, a ti. Chuleiin inthawina an lo hmang hlak kelte thisen amanih, bawngte thisen amanih ni lem lovin, beramte thisen amanih ni lem lovin, Isu Krista Pathien Naupa thisen lei chun hmun inthienga chun a lut ta nghal a, a ti. Chu inthawina thisen, Isu Krista thisen naw chun Pathien lung a awi zo ta naw leiin Isu Krista inthlanna sin a hung thaw a nih. Chuleiin inthlanna sin a hung thaw. Ringsana ama innghattuhai ta ding chun hadamna a ni a. Amiruokchu Isu Krista inthlanna hre bawk si a ring lohai ta ding chun, ring ngam lohai le inhnem ngam lohai ta ding chun nun hi sawl a um bek bek a nih. Kan chin lai khan rawt kan siem hmang a. Rawt chu a upa deuhai chun hre mi ta, tleirawlhai chun hre naw le a, ke pali motor kan siem fawm hlak a. Chu ding chun ka sangpa le ka nu lien nau a nia, ka sang tak ka ni a, ka sangpa le hi kan pan thlang a, kan hotupa, kan teacher pa nia, school-a kan zirtirtu nia. Chu pa hawna thingrai chu kan lo zu sat a ni chu, rawt ke ding chu. Chu chu a thingrai kan lo zu sa chu naupang kan nia, iengkhawm kan la hriet si naw a. Zan tiengin a hung inlawi chun a huona thing kan sat thu ka hmu chun a lung a se khawp el a. Ama kha mi lungturu a ni bawk a. Mi zuk vaw sien la chu an mi vuokna ngawt a tih. School-a khawm, school ka kai lai khawm kan zirtirtu ni lei khan ei thiem naw chang mi vuok khan chu na thei khawp el a nih, an doi naw reng reng a nih. Amiruokchu chuong kan thil suksuol chu kan hriet hma lei khawmin ka ruolpa, ka sangpa nu chun kan hotupa kuoma chun fein ngaidam a lo zu dil. Naupang an ni a, an thilthaw an hriet naw a, an suksuol a nih, ngaidam rawh tiin kan aiin ngaidam a lo zu dil a, ngaidam kan ni. Chuleiin vuok kan tuor ding le, kan thuse fak ding le, kan chunga thil tlung ding po po kha chu zara chun ngaidamin kan um, sanhim kan um a nih. Ei hnam dana khawm, Hmar hnam dana khawm hin dan hi ei nei ve a, salam chawi ei ti hai dan. Miin an chunga thil ei suksuol, annawleh miin ei chunga thil an suksuol hin ngaidam inhni dingin thingpui bel an hung khai a. A suol inrik le inrik naw izirin ngaidamna thu an hril hlak a nih. An lo ngaidam a ni chun an thil suksuol po po khan thiem naw inchangtir an ni ngai naw a. Amiruokchu ngaidam an ni naw ruok chun salam an chawi hlak a. Chu salam chu sum le pai khawm a ni thei a. Annawleh vawk fun nga an ti chun vawk fun nga lo thei lovin pek a ṭul a. Chu chu dan chu a um a nih. Ei hnam khawmin dan ei nei ve. Chu chu miin thil an suksuol chun an suksuol aia anni an suolna intlanna ding le ngaidamna dingin, inthawina dingin chu thil chu eini khawm ei thaw. Pathiena ei suksuolna, a dan ei bawsietna, ei suolna mi ngaidam ding le chuong inthawina le salam mi chawi pek dingin Isu Krista hi ei ta dingin khawvela a hung a nih. Pathien hmaa ei tling zo ta naw a, tu khawma fel hrim an um naw a, Pathien hmaa inlang thei ding ei um ta naw a, direct-a Pathien be thei ding ei um ta naw a, Eden huona ei um ang khan ei um thei ta naw a, thi thei lo dinghai ei um thi thei ta a, natna tuor lo dinghai natna ei hung hriet ta a, harsatna tuor lo dinghai harsatna ei hung hriet ta a. Pathien angna ei hmang ta a. In fak ni ni in thi ding a nih a ti a. Ei fakin ei thi si naw a. Ei thi ni sien la chu Eden huona inthokin mi hnawt dawk thei naw ni a. Amiruokchu chu taka Pathienin eini a thina a hril chu thlarauva ei thina kha a ni a. Chu chu taksa thina a ni naw leiin chu thlarau thina ngei intlanna ding chun Isu Krista thisen kha a poimaw a. Chuleiin chun Isu Krista khawvela intlanna sin a ni. Amiruokchu iengtik lai khawma ei hriet ding chu Adam le Evi-in sie le ṭha hrietna theira an fak a. An fak hnungin Pathienin hringna thingkunga inthokin fak an ta, nakie hring nawk pal an tih tiin Eden huona inthokin a hnawt dawk khan cherubhai an vengtir a nih, Eden huona. Cherubhai an vengtir leiin mihriem chu Eden huona fein a lut thei ta naw a. Hringna thing hang fak nawk ding khawm ni sien la, Pathien kuoma a fe thei ta naw a. Hringna thingkung chu a fak thei ta naw leiin Bible thiemhaiin Eden huona inthoka, vadung pakhata inthoka hung luong suok kaupeng palihai, Pison, Gihon, Hiddekel le Euphrates vadunghai hi Eden huona inthoka hung luong suok a ni leiin, chuong vadunghai hnar chu ei zawng chun, chu lai a hnar vel chu Eden huon ni dingin an ring a, nasa takin an zawng a, an hmu chuong naw. Mihriemin ieng angin Eden huon zawng sien la, an theinain, an varnain tlung tum sien la khawm Pathienin a thup tlat leiin le vengtu a siem leiin tukhawmin an lut thei ta naw. Chu hringna thingra chu mihriemin ei mamaw si a, sie le ṭha hrietna thei ei fak ta leia ei thina leiin hringna thingra chu ei mamaw a. Chu hringna thingra chu Eini ei fak thei ta naw, ei hlum thei ta naw leiin chu hringna thing ngei chu Isu Krista ei kuoma hungin a mi hung pek ta lem a nih, a hringna. Lalpa ropuina chang raw se. Chuleiin chun vawisun hin chu changtu le neituhai ei ni hi ei vangnei em em a nih. Isu Krista hung thi ding thu hi zawlneihai an lo hril nawk a. Zawlnei Isai khawmin a hril a, Sam ziektu khawmin a lo hril a. Zawlnei Zekaria khawmin an lo hril nawk nawk a nih. Zawlnei Zekaria in bung 11 chang 13-a chun Isu Krista chu tangka 30-a zawr ding a ni thu a lo hril nawk ta a nih. Isu Krista pieng hma dai a ni ta a nih. Chuong ang bawkin Sam 42 ei tiem chun Isu Krista cross lera a ṭawngbau, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" a ti kha. "Ka Pathien, ka Pathien, iengdinga i mi maksan?" a ti kha. Sam 22 chang 1-na khan ei hmu thei a. Lal David-in Isu Krista tuor ding a lo hril nawk vawng. Sam ziek hi BC 1010-a inthawka BC 970 sunga ziek a ni a. Ei zuk sui chun Isu Krista chu BC 4-a pieng a ni chun, Sam hun le Isu Krista hun kar chu kum 1006 a um a nih. Chuong a ni chun David hin Isu Krista tuor ding le a thi ding hi kum 1006 hma khan a lo hril nawk ta a nih. A lo hmu nawk ta a nih. A tuor dan dinghai khawm a mi ziek pek vawng a, mihriemhai hrilsiet le hmusitin, hmusit ka nih, hmusitin a um a, Isai bung 53 chang 3-na khawm ziekin a um a nih. Isai khawm hi Isu Krista pieng hma kum 700 hma daia ziek a ni a. Amiruokchu ama khawm hin Isu Krista tuor dan ding po po details-in a mi ziek pek a. Chuonghai chu Chanchin Ṭha Mathai, Marka, Luka hai enin Isu Krista tuornahai po po le an hril le an ang vawng a nih. A tuor dan ding, a thi dan ding an lo hril nawkhai kha a tlung kim vawng a nih. Pathien thu ropuina a nih. Isai bung 53 chang 2-na chun, hieng ken ṭhatna le hmel mawina hrim hrim a nei naw a. Ama ei hmuin ama ditna dingin mawina hrim hrim a nei nawh, tiin a mi ziek pek a. Sam 22 chang 7-na chun, a mi hmu taphawtin an mi nuisan a, an hner an phen a, an lu an thin a. Ama chu neksawr le sukrinumin a um a, nisienlakhawm an ngaitlawm a, a bau khawm a ka nawh. Beramte that dinga an ṭhuoi ang le, beram a hmul vawt um a, a to zing ang elin a bau a ka nawh. Isai bung 53 chang 7-na a mi ziek pek. Hi laia beram that dinga an mi ṭhuoi a naw le beram a hmul vawt um a, a to zing anga a to a ti hi Isu Krista hi eini ta dinga zani zana inmantir a um zana inthawk khan zan khawvarin roreltuhai hmaa ṭhuoiin a um a, thiempu roreltu, thiempu pathumhai hmaa ṭhuoiin a um a, sawrkar roreltu pathumhai hmaa ṭhuoiin a um a, rorelna paruk a fe thleng a nih. Inmantir a um hnungin a hmasa taka chun thiempu Anna kuoma ṭhuoiin a um a nih. Thiempu Anna chu Sanhedrin-a thunei em em thiempu hlui, ex high priest a ni a, Kaiapha tarpupa a nih. Chuleiin ama kuoma ṭhuoiin a um a, ama chun iengkhawm a suolna a hmu naw a. Ieng angin Pathien nau i ni am, mi hril rawh tiin an dawn a, an indawn khawmin a bau a ka naw a, a to ṭawk ṭawk a, ei suolnahai phurin Gethsemane huona Peter-in sipai za hotu nakawr a, suokpa nakawr a sat hlak a. A chem bawma thun ding le vantirko sing tam ko hla thei dinga Isu Krista-in a hril a, amiruokchu ko hla lova thu awi taka Pathien thupek, Pathienin a hmaa no a sie dawn dinga an pekna inthawka chuong thil po po hung tlung a hung tuor ṭannahai kha ei ngaituo chun to ṭawk ṭawkin a um a, ei suolnahai a kuta chawiin, lalhai hmaa a ngir a, thiempuhai hmaa a ngir a, thiempu thingkung a nam a, a ngirhawngin a to ṭawk ṭawk a. Anna inthokin Kaifa kuoma an tir a. Kaifa khawmin nasa takin an dang a, amiruokchu a to ṭawk ṭawk a, an rel thei naw a. Chu hnunga sakhaw ro inrelna Sanhedrin-a sakhaw ṭhuoitu vawng mi 70 neka tam umna hmuna ṭhuoiin a um nawk a. Chutaka khawm chun a chungthu an rel a. Indik lo takin an rel a. Ama hek dan ding le that dan ding char ngaituoin sakhaw ṭhuoituhai le Pharisai le lekha ziektuhai le Juda thiempuhai an zui a nih. A sietna hrim an hmu naw a, a suolna thina tlak iengkhawm a thaw an hmu naw leiin an beidongin Pilat kuoma an tir a. Pilat chu Rom sawrkar thuneitu tak a ni a, ama kuta iengkim um a nih, that thei dinga order pe theitu khawm Pilat a ni a. Amiruokchu Pilat kuoma ṭhuoia a um khawm khan a suolna Pilatin a hmu der naw a, a nuhmei khawmin hi mi pa hi mi fel a nih, a suolna iengkhawm ka hriet naw a ti a, Pilat khawm kha that lo dingin a nuhmeiin a fui nghe nghe. Mipuiin that dingin an ngen a, thi dingin an ngen a, khaihlum dingin an ngen a, Pilat khawmin a sietna a hmu naw a, khaihlum ngam naw. Chuongchun that dinga an rel pa chu a sietna an hmu si naw leiin Pilat khawmin thaw dan ding a hriet naw a. Herod kuoma a tir. Herod chu Galili rama roreltu a ni a. District Court ei ti hai ang khan. Isu Krista chu Galili mi a ni leiin, ama chungchang rel dingin Galilia Herod kuoma tirin a um nawk a nih. Herod khawmin a chanchin Isu Krista an dawn a, Pathien Naupa a ni zie le, Pathien Naupa i ni le ni naw mi hril rawh tiin, amiruokchu thina khawm suol iengkhawm a thaw an hmu si naw leiin, Peter kuoma a hung tir, Peter ka ti, sorry, Pilat kuoma tir kirin a hung um nawk a nih. Isu Kristain sakhaw thiempuhai hmaa voi thum ding ṭha ṭhuomin ei suol tak hmang. Roreltuhai hmaa voi thum ngir, ei suolna po po a lu chunga innghatin, a kuta chawiin a thiemthu hril ṭhak lovin, suolna nei der lo pa kha an insuoltir tum hram a, an inthitir tum hram a, a thina ding san a um ṭhak naw khawmin, thi ngei dingin ro an rel tum tlat a. Chuleiin chun an insuol naw. Pilatin a chunga iengkhawm a suolna ka hmu naw a, thina khawm suol a thaw ka hriet naw leiin tiin a kut a sawp fai a Pilatin. Isu Krista chunga ka kut ka sawp a nih tiin Pilat khawmin mipui kuoma a pek lem a nih. Chuleiin chun Pilat khawmin a hemde nuom naw a. Thiempuhai khawmin a thina khawm a suol thaw an hmu si naw a. Annawleh hemdetuhai chu tuhai an ni ta, mipuihai an ni chu. Hosana, Hosana tia khektuhai kha hemde rawh, hemde rawh tituhai an ni lem ta. Nisienlakhawm, ama chu nêksaw le sukrinumin a um a, an ngaitlawm a, a bau a ka naw a, ei bawsietnahai leiin hliemin a um a, ei khawhlonahai leiin vuok thi dukin a um a, ei thlamuongna dinga thununna a chunga hung tla chu a vuokna invuolhaia sukdamin ei um ta a nih. Lalpa ropuina chang raw se. Chu sa khawm chun cross lera khai kanga um khawm khan misuolhai lai hemdein a um a, Rom sipaihaiin hmusit takin an biek a, Lalpa chunga innghat ta la, ama chu sandam, ama chu sandam raw se an ti a. A pawla misuol pakhat an hemde pa khawm khan Pathien Naupa i ni naw am a nih, nang le nang insandam la, keini khawm mi sandam rawh, tiin cross bula Rom sipaihai demna le an hrilsietnahai po po le a pawla misuolin chuonga a la hei ding a. Khanghai po po tuorin Isu Krista chun uihai chun an mi inhuol vel si a, thil ṭha naw thawtu khawmhai chun an mi inhuol tlat a, ka kut le ka kehai an sukpawp a, a ti. Isai bung 13 chang 11. A kuta hemte ning a ta, a kea thir inkirin a um bawk ding a nih, tihai khawm ziekin a lo um. Ka silfenhai an insem a, ka zakuo dingin ai an san a, Sam ziektuin Sam 22 chang 18-a a lo hril bawk a nih. Isu Krista cross lera hemde a um khan, saruok ngawtin hemdein a um a nih. A lim ei hmu a, puonbil an inbiltirhai ang hi chu a ni naw a nih. Eden huona an saruokna inkhumna dingin Pathienin savun pe sien la khawm, Pathien hmaa chun saruok an la ni zing a. Chu saruokna inkhumna ding chun Pathien a ei saruokna inkhumna dingin Isu Kristain saruokin cross lera ei ta dingin a hung tuor a nih. Lalpa ropuina chang raw se. Chuleiin chun ka silfenhai an insem a, ka zakuo dingin ai an san a, chun thil nuamsa tak thaw ngai lovin, a bau a hlep ta hrim hrim um ngai naw sien khawm, a thlan chu misuolhai kuoma an ruot pek a. Misuolhai kara hemdein a um ding a nih ti. Isaiin a mi lo hril. Tukhawm cross-a hemde chu ṭawngse hun a nih, tiin Leviticus zieka a mi ziek pek bawk. Isu Krista kha misuolhai kara hemdein a um a. Chu chu hemde a um ding chu Sam ziektuin kum 1000 hmain a lo hril lawk ta a. Isai khawmin kum 700 hmain Isu Krista pieng hmain a lo hril lawk ta a nih. Isu Krista kha Juda mi a ni leiin voi 40 vuok a thieng naw a, voi 39 khawm an lo vuok ni sien la, an vuokna hmawr le hriruolhai kha flagellum an ti a, chu chu flagellum chu a hmawra hin kha hriruol hmawrahai khan thil ru an khit de a. Chu chu ran ru amanih, mihriem ru am khawm lo ni sien la, thil ru inki ṭek ṭuk el an khit de a. Chuonghai chun an zuk vuok khan a taksa iengzat amani chena khan a lut a, an hang phawi dawk khan a taksa zat ve an phawi dawk thei a. Chuong ang hriruolhai hmang chun Isu Krista kha vuokin a um a nih. Chuonga vuoka a um el chau ni lovin, Isai ziektu le Sam ziektu chun hieng hin a lo hril a, nuizat sieknain an hmang a, chil an sap khum a, ṭawngse an inphur a, an dem a, indik lo taka hekin a um a, hmusitin a um a, beidawng le lungngai tak pumin a ṭhuoiruoihaiin an tlansan vawng hnungin, mithi keithotu kha cross lera khaikangin a um a. Mani insanhim nuom lovin, tui siemtu chu dangcharin an ruo maw tiin hla khawm nei sa. Hnuoi le van le a sunga thil um po pohai siemtu chu cross lera hnuoia khawm ni lo, vana khawm ni lovin, hnuoi le van kara khaikangin a um a, misuolhai lai khaikangin a um a, misuolhai kara thiin a um a, a thi hnungin mi hausa kuoma a thlan chu pekin a um a ti khan, Joseph Arimathai khuoa mi hausa pain Pilat kuoma Isu ruong a va hne a, ama thlana Isu Krista a phum. Chuleiin Isai le Sam ziektuin an lo ziek Isu Krista hung tuor dan ding le ei ta dinga a tuornahai po po ei hang en chun, a taksa an suknawmnat chau ni lovin mentally abuse a nih. An dem a, an nuisaw a, chil an sap khum a, a lua hnim lukhum an inkhum kha aw. Eden huona ei suksuol leia, ei suolna leia Pathienin mihriem ṭawngse an phur a, hnuoi hin hling le buorhai hung insuong a ta, thlansa phul kaiin sin thawng ta, i fak ding a nih a ti. Hling le buor a ti kha, Isu Krista kha hling le buorhai khawm kha an suol a, ei chunga tlung ding po po kha hling lukhum khumin a lu chunga lain a hung tuor a nih. Chuleiin Isu Krista ei ta dinga a tuorna, a tuor zo em em a, tuor naw pakhat khawm a nei naw a, ama anga tuor thei ding tu khawm an um bawk naw a nih. Khanga voi tam tak vuok a ni hnung khawmin, hmusit le deusaw taka biek a ni a, chil an sak hnung khawmin, cross kg 156-a rit an hang put tir a, Calvary cross, Calvary tlang panin, lur hmun Golgotha an ti chu panin cross putin a la fe a nih, ei suolnahai. Chuleiin a taksa in a zo lo ta naw a. A hmel ei enin a hmel khawm mihriem a ang ta naw. A pum ei en khawmin an vuokna invuolhai thina khawp ro a ni ta. Amiruokchu ei ta dingin to ṭawk ṭawkin thuawi takin thi chenin a mission kha eini min thlan suok, ei bat hlak kha a thil tum tak a ni leiin, thiempuhai le lalhmahai a ṭawng naw a, an vuok lai khawmin a ṭawng naw a, suknawmna a ni lai le an dem lai khawmin a ṭawng naw a, cross a put khawmin a ṭawng naw a, voi thum a hlu khawmin a ṭawng naw a, cross le a inchi 7 a seiin a kut a le a kehai an hem de a. Thathangna dingin tha khawm a nei ta naw a. A taksa a zawi a. A lungril ngaituona po po a ṭawl vawng ta, a ruhai khawm a ṭawl vawng ta. A taksa le thisen, a thisen suk ding khawm um ta lo khawpin a ṭawl. Chuongchun cross le a khai kang le hem de in a um a, ei suolhai leiin. A tuorna natzie scientifically an hril, ka hril rawp a. Isu Krista an hem de kha, a lu a hling lukhum a khum, hling kha ieng ang khawmin a lu ru chu a phak ding a ni a, a lu chu a zu sut phak ding a ni a, a vun chau ni lovin a taksa sung, a skull khawm a sut fuk phak ding a ni. An vuoknahai po po hlak chu a taksa chu mihriem khawm a ang ta naw. A bana an hang kil nawk a, an khai kang a. A kutin a body weight a zuk pawt ding ni sien la, tha khawm a nei ta naw a. A ke a zuk insan pum ding khawmin a ke an hem de a, tha khawm a nei ta naw a. Chuong po po a chun Isu Krista chu inthawina beramte that ta hnung an ti le, Fekan ruoiṭhe Israelhai an hmang a, beram a ru tling lova, an en hmina an fak hlakin entirna dingin Isu Krista chu cross lera a hung thi khan a ru pakhat khawm sukthlekin a um naw a nih. Chu chu Sam ziektuin a mi lo hril bawk a nih. Suffocation, him ṭam le dangchar ta loa thi dinga hem de an ni a. A rinum thei patawpa thi ding, a nat tuor zo lo khawpa thi dingin an hem de a. Suomhmang pahni an hem de hai khan chu an tuor nat naw leiin, an tuorna suk, an natna suk zuol dingin an khukru an vuok thliek pek a. Rom sipai Isu Krista khukru va vuok thliek dinga a fe khan Pathien thu hung tlung indikna dingin a lo thi dai ta a. A khukru a vuok thliek ta naw a. Chu nek chun fei a lak a, a nak a hang sun chun, a naka inthokin thisen le tui hung luong suok kha cardiac rupture an ti. Lungril koi dar, lungril puok dar, an khawvel suolna po po a lu chunga phurin, cross-a a put a, a phur a, hem de a um khan a lungril na ta loin, Isu Kristain, "Ho ei pentetelestai," a ti a, "I bat hlak zo a ni ta, a kim ta," tiin a thlarau an thla khan. Vanram kawtkhar hawngin a um a nih. Ei ta ding Lalpa ropuina chang raw se. Chuleiin ei tuor hai po po, chatuona thi ding, Pathien hmaa khawm inlang thei ta lo ding, Pathien a chan reng reng nei ta lo hai kha, a mi hmangai si a, ama kuom tieng ei khatin ei kir thei ta bawk si naw leiin, eini min tlan ding le ama kuom tieng mi ṭhuoi nawk dingin, Eden thar hluo dingin, Pathienin a Upa Isu Krista cross lera a mi hung pek a nih. Chu chu changtu le neituhai chu Isu Krista thisen suong khan iem an entir a? Nau tak nina mi entir. Nuhmeiin nau an nei reng rengin thisen le tui a suok khan, Isu Krista naka feiin an hang sun a, thisen le tui hung suok kha nau tak nina ei channa. Chuleiin chun sawn nau ei nih. Pathien nau tak tak ei nih ti ei hriet a ṭul a nih vawisun. Chuleiin chun i ta dinga hung tuorna, ka ta dinga hung tuorna, tu ta ding khawm a ni naw, khawvel pumpui an thlan ta. Chuleiin chun a tuorna hretu le hmutuhai hin vawisun hin ei ṭangkaipui ang aw. Isu Krista thina leiin ei suolna po po sawpfaiin a um ta a. Pathien le ei inrem nawk ta a. Ei hringna chu Pathiena chun Krista kuoma thukin a um a. Abba, Pa tiin ei ko thei nawk ta a. Nau tak ro hluotu nina ei chang ta. Chuonghai po po chu Isu Krista kha hung thi naw sien, khawvela hung naw sien la, ei chang phak naw ding a nih. Isu Krista thina a tho nawkna, a ringtuhai ta ding chun Pathien thilthawtheina. Chuleiin ei ta dinga a hung tuorna, a thina ei hriet a. A tuorna le a thina hmu fetuhai ta ding le, ei suolnahai po po a phur zo ta a, ei bathai po po Pathien hmaa a mi thlak pek ta ti hretu le, pawmtu le ringtuhai chun, chu chu hre chiengtuhai chun, nun chawlna an nei hlak a, hadam deuin hringnun an hmang hlak a. An sawl ngai naw. Amiruokchu chu chu hre chieng nawtuhai le, chu chu ring nawtuhai ta ding chun nun hi sawl a um a, bat nei angin ei um zing a, ei zalen thei naw a. Pathien dit dan khawm ei hmang thei. Chuleiin chun Isu Kristan vawisun hin, "Haw ei pen tetelestai," a ti khan, tetelestai ti hi Greek ṭawng a ni a, bat thlak hrilna a ni a. Chuleiin chun ei bathai Isu Kristan a mi thlak pek tak zet a nih ti hi Isu Kristan cross tera khan eini ṭawng chun a kin tak ei ti ringawt a chu. Greek ṭawng chun "Haw ei pen tetelestai," a ti khan, Pathiena ei suolnahai po po, Pathien le ei inrem nawna po po, Eden huona ei suksuolna leia, Pathien le ei kar se tahai po po, Pathien ama ei hnai thei nawna ding le, ama le ei kar inhlatnahai po po suk ṭhein a um ta a, chuonghaia chun Pathien hnai thei ding le, ama chu Abba Pa ti thei ding le, ama chu iengtik lai khawma ko phakin ei ta ding um ta a ta, ama chu iengtik lai khawm Immanuel Pathien ei kuoma um zing a, ama chu iengtik lai khawmin ei ko phak a um zing ta a. Ei ta dingin van hmun a buotsai a, chu hmun changtu ding le ro hluotu dinga a mi ruot a nih tina. A famkim bek bek a nih. Chuleiin chun sandam naw le inthlan naw anga ei um hi a rem ta naw a. Inthlan ta sa ei ni a. Isu Krista thisen man a tam a, thisen man hi a tam a nih. Blood donation ei thaw ding khawmin thisen man a tam a nih. Thisen hi singfawm thei a ni naw leiin a hlu bek bek a, eini misuolhai thisen man chuonga a hlu chun suolna nei lo Isu Krista thisen man chun ei suolhai chu a mi sawpfai nasa taluo a nih. Ran thisen le, beramte thisen le, kel thisenhai hmanin suolhai a sawpfai thei chun, ei suolnahai po po chatuon chatuona mi sawpfai dingin suolna nei lo Isu Krista thisen hi a hun tawk taluo a nih. Chu chun Pathien lung a sukawi a nih. Isu Krista cross tera a thina le a thisen suokna chun Pathien lung a awi ta a nih, Lalpa ropuina chang raw se. Chuleiin vawisun hin inthlan tak ei ni a. Ei bat po po Isu Kristan a mi thlak pek ta ti hrein ei nun hi mawi takin Isu Krista le inhrana hmang dingin ei infiel a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.